Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Précédemment dans Squatter. J'arrive pas à oublier Eric. C'est trop dur. Ouais, mais il t'a plaqué, donc faut vraiment que tu tournes la page. To bizin al lor sit la. Mobouldou.mu. Mobouldou.mu? Lor hem mo'nn zwenn Mary. Ouais, c'est un site de rencontre. Ok. On n'a qu'à choisir un mec au hasard, juste pour rendre Eric jaloux. Alors, comment tu trouves? Kone Scientologie? Zot konn bien Scientologie, mwa. Sof ki ou, ou dan chiantologie. Chiantologie. Mo kont ziska trwa. Si zot ankor la mem la, mo kas zot, mo garde. Mo konte la. Kase! Enn, de. Ey, zot sa. Ey, ou pa serye ou, dan plan, pa ti ou gagn bate. Mo kone, mo kone ki sa, mem mo pa ti kone ki 35 a fer karate, ou konpran? Aster ou bizin plis. 2000 roupi sakenn, li vinn 5000 roupi sakenn. 10 000 an tou. Alor, korek, misie Labaget, nou oubliye tou aster. Dakor? Mo'nn koz ar Mary. Alor, ki dir twa? Li dir mwa li pe vini. Ah, li pe vini? Oui, ils vont me payer bien, bien cher ça. Bien, bien cher ça. Hey, Daddy. Daddy? Oui, c'est mon papa. Maintenant que tu connais que c'est ma fille, il faut pas fréquenter ces bougres-là. J'ai envie qu'on se remette ensemble. Tu veux dire, comme avant, toi et moi, ensemble? Yes, darling. Oui. Oui, ouais, je le veux. Ouais. Yes. Oh. Hey! Qu'est-ce qui se passe? Hein? Daddy, adieu. Ces jeunes enfants d'aujourd'hui là. Misie Labaget, mo ena enn nouvel pou anons ou. Nouvel? Hein? Ou tifi Mary, alor, li pe skwat kot mwa aster. Ah! Eh wi, exakteman, ou'nn bien tande, li pe skwat kot mwa. Savedir, aster la, ou'nn perdi partou. Ah bon? Zwe inn fini. Game over. Game over. Ouais, game over, savedir, je ne pense pas. Mwa, mo'nn gagne. Je ne pense pas. Wi, fini, mo pa dir ou fini, ou fini la. Ou'nn perdi partou. Moi, je vous réserve une petite, petite surprise comme ça pour vous. Petite surprise. Et comme ça, ça va éclater. Ça fait pouf. Squatter vous est présenté par les bijouteries Stylor. Enn peti sirpriz? Oh, ki sirpriz? Je serai candidat pour prochaine élection syndic de l'immeuble. Ena eleksion sindik la, isi? Sa, mo kone pa. Non? Me kan ena eleksion la? Dans 3 semaines, l'élection arrive, hein. Ah, dan 3 semenn? 3 semaines. Sa vous konn pa, sa vous konn pa. Non. Et quand je serai président, oui, je vais foutre tout à la porte. Tout. La vengeance. Terrible, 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 terrible. Hein? Nou gete sa, nou gete, nou gete. Ouais. Edin, Mary, nou ena enn problem. Oh, ankor problem? Ki'nn arive sa kout la? To ti kone twa, ena eleksion sindik dan 3 semenn? Non. Wi, mo ti kone mwa. Ala li la, so papa pe poz kandida pou eleksion sindik. E atann, dan so program elektoral, hein, li'nn dir li pou fou nou deor. Gete, hashtag fire in the city. Comme dirait Cyril Hanouna dans TPMP, c'est un tabac. Oh no, what are we going to do now? Mo pa kone, nou bizin fer enn zafer, parski sinon li pou met nou deor. Mary, get sa foto la. Get bien sa foto la. Eski se to papa ki'nn fer sa? Dir mwa laverite. No, he doesn't have a camera anyway. Me eski li kapav vinn pran kikenn pou fer sa? To pa rapel nanye, li ti pe konvers ek enn kikenn, non? Nanye? No, I don't think so. Bon, nou bizin fer enn zafer la. Hein? Nou bizin fer enn zafer, nou bizin fight. Hashtag nou bizin fight, parski la, bel problem. Wi, to ena rezon. To ena rezon, mo pou trouv enn solision. Mwa, mo dir, yes, we can! Nadim, pa merkredi zordi? Non, chéri. Yes, weekend. Weekend. Oh, ok. Non, mais ouais, je savais. T'es trop chou. T'es trop chou. Je savais. Eh, merci de m'avoir accompagné, hein, c'est sympa. Ah, y a pas de souci, tu en as pour longtemps ? Non, non, je pense pas, non. Eh ben, je peux t'attendre si tu veux. Bon, c'est gentil, mais je voudrais pas abuser, hein. Mais non, je t'attends quand même. Bon, bah écoute, si t'insistes, avec plaisir, ouais, je veux bien. Ok, qu'est-ce que tu fais ? Tu rends visite à un ami, c'est ça ? Non, c'est une longue histoire. Je vais mener une enquête. Une enquête ? Style Sherlock Holmes, les experts Gros Caillou ? Ouais, un peu dans le genre là, mais là, c'est plutôt deux gars qui créent des problèmes à un copain. Bon, en gros, ils lui font du chantage. Ah ouais, du chantage ? Ouais. Bon, c'est une longue histoire, je te raconterai. Mais attends, si tu veux, je peux venir avec toi, hein ? Non, non, c'est gentil, je te raconterai au retour. Ok. Hey, bann dzenns. Ouais. Mo ena enn nouvel pou anons zot. Ale, pa dir mwa ankor enn move nouvel la, hein. Ah non, sa kou la se enn bon nouvel. Mo finn deside pou poz kandida pou eleksion sindik. Ah, waouh, ouais, c'est bien ça. Parski se sel fason anpes Misie Labraget gagn sa eleksion la e anpes tou bann dimoun ki res la tom dan lamizer nwar. Yes. Me nou bizin enn plan, enn stratezi de kanpagn. Eh, to krwar ki? Mo fini reflesi tou sa, mwa. Sa mizot dedan. Alor, mo slogan de la kanpagn, se "Make this building great again". Ki ve dir? Ouais, c'est bien, c'est bien. E pou fini, mo finn fini trouv mo plan daksion. An premie, mo pou konstrir enn miray 10 met de o otour batiman la, pou anpes bann klandestin rant dan imeb la. Ki ou panse? Ouais, pa mal, pa mal, ouais. Sa se law and order. Aster la, mo deside osi pou form enn parti. Ouais. Mo pou apel mo parti, Parti Demokratik. Non, non, li pa enn bon ide, sa. Yes, I agree. Non, non. Eh, me kifer? To pa anvi vinn enn manm di... Ah, ouais. Tu as raison, sa nou scrap sa ankor. Ah, se Jean. Ki li rode? Allô? Edine ? Ouais. Dis à Nadim qu'on a les informations sur les deux gars. On a des infos. Hein? Me dir li degaze vini ta. Ok, allez, ouais, Sophia pa la. Dégage, viens. Non, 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 fais vite, viens, viens, on t'attend, on t'attend. Ok, on arrive là. Ah, la, anfin, nou trouv lalimier la. Yes. Bon, mo les zot, mo ena lezot zafer pou al fer. Yes, Mister President. Ale. Allez, bye. Je te présente Dani, Nadim. Enchanté. Dani, c'est notre premier client. Ah, ok. Et en plus, c'est un ami. Ouais. Enchanté. Enchanté. Allez, allez. Quelles sont les nouvelles ? Oui, bah alors j'ai mené ma petite enquête et ça peut pas être tes deux gars, hein. Mais pourquoi ? Mais parce que selon les voisins, ils sont en prison depuis quelque temps, alors. Ah la vache ! Et cette histoire-là, nou tourn an bourik la, hein ? Mais qui ça peut bien être ? Moi, je te dis, c'est Monsieur Labraguette, ça. Mais non. Monsieur Labraguette ? Oui. C'est notre voisin. Et il nous en veut à mort. Et en plus, je sors avec sa fille. Ah, ok. Si je peux me permettre, ouais, vous devriez engager un détective privé. Un détective privé ? Eh ouais. Je crois que c'est une bonne idée parce que là, on tourne en rond avec cette histoire-là. Mais dis-moi, tu connais quelqu'un ? Oui, bien sûr, j'ai quelqu'un en tête, faut juste que je lui parle avant. Ah, super, merci. Top ça. T'en prie. Voilà, là on va enfin pouvoir résoudre cette affaire-là. Et en passant, Félicitations, hein, le coup d'avoir engagé deux gars pour impressionner la fille, fallait le faire, hein. Mersi, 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 mersi. Mais franchement, cette histoire a failli mal tourner. Mais tu m'étonnes, elle est experte en arts martiaux. Ah ouais, comment tu sais ça, toi ? Et ben, c'est JD qui me l'a dit. Bon, je peux compter sur toi pour le détective ? Y a pas de souci, tu peux compter sur moi. Hey, bann jeunes, can you throw an eye on this? Throw an eye, zet enn ley, throw an eye pou mwa. Ah ouais, c'est pas mal, hein ? Se mo poster pou la... Ki te? Eh, pa mal. Ah ouais, ouais, c'est génial, bravo, cousin, franchement. Ah ouais. 60-0, man. Make this building great again. Yes. Sa, ouais, non? Ouais. Eh, atann, se la tou gagn. Get sa la. Atann, arrête. Gete, gete. Misie Labarre touzour. How can he do that? How can he do that? Sa va? Non, ça va pas du tout. Ça va vraiment pas du tout. Ki arive? Check this out. Oh, c'est qui cette femme avec ton papa là? Who else? Sa maîtresse. Eh ben, Mary, sorry, sa valiz la ki mark sa? It's an American Tourister, why? Eh ben, li extra solid sa valiz la. Sa kantite inn tape la, non, li pa gagn. Eh, mo krwar pou pran enn bout la. Ouais. Ale, ouais, bon, mo les zot, mwa. Ale, ale, ale. Sorry, je vous dérange. Sorry, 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 man. I don't speak French. Ah, you are not Mauritian? No. Do I look Mauritian from any angle? Ah, no, no, let me guess. You are Indian, from Mumbai. Delhi, okay? Delhi. Okay, I'm sorry. In fact, I'm your neighbor. I live downstairs. We've met 2 weeks ago. You were with your beautiful daughter. You remember when you... Not my daughter, my wife. Ah, it's your wife! No, no. What do you think? I'm not handsome enough to have a beautiful wife, my brother? No, it's not what I meant. गधे का बच्चा, पागल इंसान। Sorry, I don't speak Hindi, but never mind. Yes, in fact, I'm the candidate for the election. You know, the election. Ah, you are the one who's going against Mr. Labraget. Yes, exactly. No, you are the one who's making that man's life a living hell. What? No, no, you are mistaken. Listen, my brother, listen. Listen, as a layman, I'm telling you, you are not going to win that election, my brother. Okay? समझा? नहीं जीतेगा. You're not going to win. Votre série vous a été présentée par les bijouteries Stylor. Nadim. Oui? Ena sondaz, eleksion, sindik, lor Facebook. Eh, ah, rezilta, ale. Montre mwa, montre mwa. Atann, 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 li pe load la. Ah, mo inpasian. Hashtag Bayenet. Labraget an tet de sondaz. E to sir li bon sa sondaz la? Be, gete, hein. Cheke.